أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, цӀиявилан дида вашого абизего бегьиларо, именно кӀикӀун нижани щайилан абунани, бищун захӀматаб заманаялъ, бищун гӀелму тӀалаб гьабулеб заманаялъ, лъабго соналъ гьанив кӀикӀун нижидги гьавун цӀалана дица гӀелму. Гьанив кӀикӀун вукӀана дун рукъалъги, цӀакъ хъулухъги гьабуна. Жакъа тӀоцебесеб иргаялда цеве вахъараб мехалъ, вагӀза гьабизе байбихьилалда цебе, тӀокӀаб я щвела, я щвеларо гьадинаб возможность, ракӀ-ракӀалъ дирго рахъалъ баркала кьезе бокьун буго. Гьеб бищун дир захӀматаб заманаялъ гьанир рукъалъе вукӀана, къваригӀарабщинаб жо кинабго гьанир ругел мутагӀилзабазги росдацаги кумек гьабуна цӀакъ дие. Жакъа дун гьанице вахъун чӀей, нужеца гьабураб адаб-хӀурматалъе, гӀелму тӀалаб гьабизе гьабураб кумекалъе бугин ккола, диналъул вацал, дир тӀоцебесеб иргаялда. Баркала буго киназего, Аллагь разилъаги. КӀиабилеб иргаялда, диналъул вацал, жакъа нилъеда цӀехон бачӀунеб букӀунарелъидал тӀаде хъулухъги добги абги, нилъее бокьун бищулеб жоги букӀунаро. Гьалеха лъабго сон буго практикаялда цӀалунги лъугьун мадрасалъ нахъе аралъ нахъе, гьаб буго 18-абилеб бакӀ, практикаялъул дун витӀун вачӀарав. Гьанже кинниги, диналъул вацал, отдел просвещениягун цадахъ хӀалтӀулев вукӀаралъидал, нилъеда гьадинан спокойно нилъер гӀолохъаби, диналъул вацал, цадахъ гӀун бачӀунеб гӀел бугинан ккананиги, цо гьитӀинабго история бицила нилъер районалда ккарабха, жакъа гӀемерав чиясе гӀажаибаблъун букӀине рес бугеб. Цо эбелалъ ахӀун бачӀана отдел просвещениялда гьанир хӀалтӀулеб мехалъ, жинца жиндир яс йикӀанила Ростовалда цӀализе йитӀун, мединституталде. Гьанже гьей ясалъул цо даб цо хисабасе ккун бугила исламалда жаниб, гьедун кӀалъазе вилълъине рес букӀинарищилан абун. Гьелъул эменги ахӀун, эбелги ахӀун цадахъ рилълъараб мехалъ, кӀалъалеб мехалъ гьагъа ясалда кигӀан бицаниги бичӀчӀулеб букӀинчӀо гъолдаха. Гьанже исламалъул хӀукмуги гьабулеб жоги, гъолъ гьабулеб жо мекъаб букӀинха, гьанже гъой чӀун йикӀана, жиндир эбел-эмен мекъса ккун вугилан абунха. Гьанже кигӀан абизе бокьичӀониги, къокъ гьабун ккараб историялда гьоркьоса абила, ахиралда абизе жо лъугьун гъолда исламалда рекъон кинабго жо бицармаги бичӀчӀичӀого, дица гъолда абуна, гьедигӀан цӀакъ дуца гьеб абулеб батананиха, аскӀол гӀодор чӀун эбел-эменги рукӀана, гьаб ахираб рагӀиги бугин абулеб. Гьанже мун кколей йигинха къватӀулъа жо, дуца абулеб къайдалъ дур эбел-эмен исламалда ратичӀонанилан абун, ругилахъин абуна гъолъ. 17 сон барай яс йикӀана гъой, ругилахъел гьедин. Но кинигила жал жий хьихьарай эбел-эмен рукӀун, гьелъ вугила жинца гьей жий гьезда аскӀов чӀун йигилан абун. ХӀакъикъаталда, диналъул вацал, жакъа цоги-цоги районазде араб мехалъги, цо нужедаги рагӀун батила гъоб, 14 сон барай яс хвана цо дагьаб цеянха, цо нилъеда аскӀоб бугеб районалда. Гьанже жинцаго жийго гӀанкъун хвана гъойха. Гьанже гъой хвей дие гъоб, как будто цо сенсация, батӀияб новость гӀадин букӀинчӀо гъобха, щайилан абунани, жакъа къоялъ цо хӀай буго баккун интернеталда лъималазе задачаби тӀадкъалебха. Гьанже гьагъаб задача гъоз тӀубачӀунани, гъол хӀинкъизарула, нужер эбел-эмен чӀвазе ругин, дов гьабизе бугин абун, гъодинаб хӀай буго интернеталда жаниб. Гьанже гъой хванин абурма дие гъолъул гьеданго цо кӀудияб жо букӀинчӀо, щайин абуни батӀи-батӀияб жо информация рагӀун букӀун гъов заман щвезегӀанха. Гьанже гъой хун хадуб щвана дихъе гъолъул букӀараб тетрадь. Гъозул рокъой инегун, дица гӀажаиблъи гьабураб жо буго, диналъул вацал, гъоба гьоркьоса гьагъалъ хъван букӀана жий хвезе йиги къагӀида кинабго. Гьагъаб тетрадалда хъвараб жоялдаса хӀучниги добехун анихун хисараб жо букӀинчӀо гьалъул рухӀ бахъизе заман щолегӀан заманаялъ. Гьагъаб бакӀалда гьоркьоги гӀажаиблъи гьабун букӀана дица, гъолъ буган гъоба бицулеха, жинца гӀанкъизе вуго, вацасул раченги босун, горбода хезеги хун, шкафалда жани гӀодойги чӀун бахъун букӀана гъолъ гъоба кинабго суратазалъун. ГӀемерисезе бихьун батила, интернеталдаги букӀана гъоб. Гьагъаб бакӀалда гьоркьоса дица гӀажаиблъи гьабулеб букӀана цоги, гъоб гӀанкъулеб мехалъ нилъеда хӀехьезе кӀоларелъидалха. ГӀанкъулеб мехалъ нилъеда теркӀолел рукӀунелъидал нилъ рухӀ бахъулеб заманаялъ. Бокьарав чияс гьанже гугарулеб мехалъ гӀанкъулев вугонаницин. Хадуб дица гъов начальникасда цӀехарав милициялъул гъоб дело гьабулев вукӀарав чиясда, гъос абуна нилъер гьаб бакӀалда букӀунила, кӀиябго рахъалъ букӀунила нилъ кьижун ккезабулеб венаби. Гъоб данде къараб мехалъ, как будто кьижулев вуго гӀадин гъодин рухӀ бахъизабулел гъолъин абунха. ХӀакъикъаталда гьаб бицаялъул гӀилла щиб, диналъул вацал? Жакъа нилъер гӀун бачӀунеб гӀел, нилъер школалда ругел лъимал. Жакъа нилъеда бокьарав чиясда цӀеханани гьанив жанив вугев чиясда, 98% бокьарав чияс абилаха, жиндир къадру-къиматги бугев, яхӀги бугев вас вукӀине бокьилин жиндиейилан абунха бокьарав чиясда цӀехананиги. Но хӀакъикъаталда гьадин балагьараб мехалъ кколеб буго, диналъул вацал, нилъер, просто нилъер бугеб желаниеха гъоб. Гьадин нилъеца хал гьабураб мехалъ, действие гьечӀо нилъер гъолдалъун. Щайилан абунани, гӀемерисел эбел-эмен ругила рокъол, гъоб чӀахӀиял гъол гъоза тӀад хӀалтӀун гъоб хӀалтӀи гьабулебан бихьулеб бихьида гъоб, чамги эбел йигила рокъой гӀодой чӀун, Интернеталдаса гъой киялиго йиге цо блогерша гъой кваназегӀан, кваначӀого рокъой гӀодов чӀунигила телефоналда жаниги балагьун, гъолъ гьабураб жо гьабизейилан абун. ХӀакъикъаталда гӀемерисеб заман нилъер телефоналдаги ун, нилъеца нилъерго лъималазда тӀад кӀвар кьезе заманго гӀолеб гьечӀо. Гьанже цо диналъ вац ватун вугила, цо цӀаларав чиясдаха магӀишат гьабиларин жинцайилан абун гӀодов чӀунха. Гьанже гьас цӀехолев вугила, аса дуца щайлаха магӀишат гьабулареб, щайла дуца жо гьабуларин абураб мехалъ, гьас абулев вугила, цо къоялъ жив вукӀанила диналъ вацасул дова гьоболлъухъ гӀодов чӀун. Гьанже гьагъаб заманаялъ бачӀинего бачӀун гордо кӀалтӀе хӀинчӀ букӀанила доба кӀутӀулеб, гьагъаб бакӀалда гӀодов чӀун божун, гӀодов чӀун божун, цо жал гьарулев вукӀанила гъоб хӀинчӀалъха. Гьанже гъов хазяинасда цӀеханила жинца щибила гъоб хӀинчӀалъе бокьун бугелан абун. Гьанже гъос абунила, гьагъаб хӀинчӀ бачӀунин абунила заман-заманалдаса жиндир гьаб бакӀалда тӀаде, жинца чедги лъолин гъоба тӀад, гъоб чедги нахъе босун унин гъоб, цоги бецаб хӀинчӀалъе кваназе жо кьезейилан абунха. Гьанже хӀисаб гьабунила гьав чияс, ургъанила гьанже гьав, хӀакъикъаталдайин абунила, бецаб хӀинчӀгицин Аллагьас хьихьулеб бугин, бецаб канлъи бугеб хӀинчӀ тӀамулеб бугин гъоб кваназабизе. Жакъа къоялдаса нахъе жинца магӀишат гьабиларин, Аллагьас живги хьихьичӀого теларо гурилан абунха. Гьанже аскӀов вукӀарав цӀаларав чияс замечание гьабун бугила гьасе, хӀакъикъаталда дуца щайилаха бецаб хӀинчӀалъул мисал босараб, Аллагьас хъван батананилан абун гӀодовги чӀун, гъоб канлъи бихьулеб хӀинчӀалъул мисал щайила дуца босичӀелин абунха. Жакъа нилъеца абула, диналъ вацал, исламалда хурхараб жо нилъеда жаниб ккараб мехалъха, Аллагьас хъвараб жо бугилан гьебилан абунха. ХӀакъикъаталда Аллагьас хъвараб жо бугин абуялъул магӀна гуро, Аллагьас квешлъиги бокьун, Аллагьас нилъее гъоб квешлъи хъвалин абулеб магӀна. Гъоб буго нилъеца тӀаса бищун, нилъее щвараб Аллагьасда лъалин абулеб магӀна. Гьанже, диналъ вацал, гьале цо 11 абилеб классалда йиги ясха, жакъа школалда цӀалулеги, нилъер районалда бугеб жо гуро, цоги районалда бугеб, гьей ясалъ гьанже бищун опасный жо гьаб дуниялалъул рокъобха свобода слова, жиндир права лъай лъимада. Бокьараб жоха, жакъа учительзаби хӀинкъун руго лъималазе замечание гьабизе, щайилан абунани, эменгун цадахъ школалде рачӀунел рукӀиналъ. Цо школалде дун щвараб мехалъ, цо кӀиго гьитӀинаб лъимер батана багъулеб, щуабилеб, анлъабилеб классалъ лъимер рукӀун ратила, гьанже физкультуралъул учителяс гъол нахъе рачулел ругоан гъолха. Гьанже гъо дица абуна гъосда, я учитель, абуна, цо ботӀролъ хат кьабизе бегьуларищ гьездайин, дун лекция гьабизе ун вукӀан довеха. Гьас абуна, валлагьилаха, ботӀролъ хат кинила кьабилеб, гьал рагъулеб мехалъ гьоркьоги вугьун гьав нахъе вачиялъухъги, эбел-эмен рачун рачӀун жиндие гӀарз щвезе гурилан хӀинкъун вугила живилан абунха. Нилъее бокьула нилъер лъимал киналго примерный лъикӀаллъун рукӀинеха. Но хӀакъикъаталда нилъер лъимал лъикӀал рукӀине нилъее бокьанани, нилъеца малъараб, нилъеда аварагасги, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламас, Аллагьасги амру гьабулеб къайда, нилъго рукӀине ккола нилъ рокъоб примерлъун бихьизабулеб. Гъоб учёнияз доказать гьабун буго, нилъеца бицулеб рагӀиялъулаха, 90 проценталъе бицулеб рагӀиялъул 20 процентгони лъималца къабул гьабуларила. Но кинниги нилъеца бихьизабулеб гӀамал гъолъ кинабго копировать гьабула лъимаца. Нилъее бокьун батана нилъер лъимал примерныйлъун рукӀине, жакъа букӀуне, адаб-хатирги ругел, кинабго рукӀине кколел къайдалъ рукӀине бокьун батани, хӀакъикъаталда нилъ рукӀине кколел руго нилъго рокъол гъоб гӀамалаздалъун. ХӀакъикъаталда, диналъ вацал, гӀемер абизе бокьичӀонаниги, жакъа нилъер гӀун бачӀунеб гӀелалъулги, жакъа эбел-инсуца тӀад кӀвар кьунгутӀиялъул рахъалъги, жакъа цоги бакӀалда щвараб мехалъ, ункъо нухалъ гьабуна родительский собрание, щайин абунани, жакъа дибирасги, цо гъове унел лекция гьабулев чиясги цо гьабураб кӀиго вагӀзаялъ лъимал хисизаруларо. Ну кинниги гъол хисизарула, эбел-инсуцаги гъозда тӀад кӀвар кьолеб бугунани. Кинниги нилъеда лъала аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламасул, хӀадисги буго, диналъ вацал: «من لم يهتم بأمر المسلمين فليس منهم». Аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго: щив чи вугонанигила жинца жиндир умматалъул бокьарав цо чиясул кӀвар, агъаз жинца ургъел гьабуларо, гьев чи жиндир умматалдаса гурилан абун. Гьанжеха, диналъ вацал, гӀемераб жо букӀуна, например, нилъеца воспитание лъималазе кьолеб бугонаниха, гъолъул нилъер результат гъолъул лъикӀалдалъун гьечӀонани, гъоб кколаро магӀна нилъеца воспитать гьаричӀого гъол лъикӀал гьечӀин абураб жоха нилъер лъимал. ХӀакъикъаталда лъикӀлъиги лъикӀаб лъималалъ воспитание кинаб букӀине бугеб лъималги кинабго жо хъвалев чи нилъер Аллагь вугелъидал. Гьанже кинигила жинца воспитаниеги кьечӀого эбел-инсуца, цо-цо лъимер рукӀуна, гьасул лъимерги йищила гьадинаб воспитание, адаб-хатир бугебилан ккарабха. Эбел-инсуца воспитаниеги кьечӀев, воспитание кьезе чиги гьечӀев, но хӀакъикъаталда жиндир адаб-хӀурмат гӀадамазда гьоркьоб бугев чамги лъимер букӀуна гъодинабха. Но кинниги аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго, гъодинаб лъимер гъосул бахъананигилаха, ахир къиямасеб къоялъ Аллагьасда цеве вахъун чӀараб къоялъ, гъосда цӀехезе бугила гъосие кьечӀеб воспитаниялдаса. Воспитание бугеб лъимер гъо бахъананиги. Но кинниги нилъеца воспитание кьолебги букӀун, гьеб заманаялъе нилъер лъимер гъодинаб бахъинчӀони, Аллагьасда цебе жаваб кьей жо дагьаб букӀинаха нилъее. Гьанже дица гӀемераб бицизеги бицулаб историяха, цо лъикӀаб история буго, ракӀалда чӀезабунаниха нилъее. Гъоб Ибрагьим авараг, гӀалайгьиссалам, вухӀулеб заманаялъ цо риваяталда хъван батун букӀан дида, гъоб киналго хӀайванал рукӀун ругила балагьун чӀунха. Гьанже кӀудияб цӀаги бакун, гъоб Ибрагьим авараг, гӀалайгьиссалам, вухӀизан вугеб заманаялъ, единственный цо цӀунцӀра букӀун бугила кӀалдиб лъимги ккун, гъоб цӀада аскӀобе лъим баччулехъо гъоб цӀа свинабизелин абун. Гьанже аскӀор рукӀарал хӀайваназ цӀехолев вугила гъоб цӀунцӀраялда, дуда ракӀалда ккун бугелаха гьеб дур гьитӀинаб кӀалалъ баччараб лъеца гьеб цӀа свинабилинищила дуда ккун бугеб? Гъоб цӀунцӀраялъ абулев вуго, валлагьи, жинда лъалилаха, гьаб жиндир кӀалалъ баччараб лъеца гьаб цӀа свина гьабуларевлъи. Ну кинниги Аллагьасда цебе жиб бахъун чӀараб къоялъ Аллагьас жинда цӀехананила, Ибрагьим авараг, гӀалайгьиссалам, вухӀизе бакараб цӀаги букӀаго, дуца щиб гьабулеб букӀарайин абун, Аллагьасда цебе жаваб кьезе жо жинди букӀине вугила, жинда бажарараб жо жинца гьабулеб букӀанин абун. Нилъеда лъала, диналъул вацал, кигӀан цӀакъ нилъеца гьанице вагӀза-насихӀат гьабунаниги, тӀадчӀун кинабго жо гьабунаниги, кинабниги жо нилъеда хисизабизе кӀоларевлъи. Ну кинниги Аллагьасда цере нилъ рахъун чӀараб къоялъ нилъеда Аллагьас цӀехараб мехалъ, нужер гӀолохъабазда тӀадги, нужер лъималазда тӀадги нужеца щиб гьабурайин абун, Аллагьасда цебе жаваб кьезе жо букӀине буго, диналъул вацал, нилъее. ХӀакъикъаталда нилъеда лъазе ккола, нилъеца жакъа хӀисаб гьабула, школалде лъимер битӀулеб мехалъ, даже ручка, тетрадь, портфель, ретӀел, кинабго, вплоть даже линейкалда щвезегӀан кинабго жо нилъеца босун лъимадухъе щвезабула. Гьагъаб лъимер школалдаги битӀула киназго стабильно. Гьанже абураб мехалъ дибирас яги лъица букӀани абунани гьагъаб лъимер мадрасалда битӀайилан абун, гьанже абула гъолда бажарулеб гьечӀила гъоб график цадахъ бачун, школаги захӀмалъун бугила, мадрасалда битӀун бажарулеб гьечӀила гъобин абула нилъецаха. ХӀакъикъаталда нижеца абулеб жо школалда лъимер ритӀизе кколарин, гьез цӀализе кколарин абулеб жо гуро. Ну кинниги хӀисабе, диналъул вацал, нилъеда нилъ бусурбабин ругелъидал, гъоб аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламасул, заманаялъилаха, просто иттакъуллагьилан асхӀабзабаз или аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламас, ахӀараб мехалъ мажгиталда жаниб, Аллагьасукьа нуж хӀинкъайилан просто хитӀаб гьабураб мехалъ, агьиялда гӀодулел рукӀунаанила асхӀабзабиги жаниб мажгиталда ругищинав чиги Аллагьасда цебе жинца жаваб кьезе букӀин лъалеб букӀиналъ. Ну кинниги хӀисабе, диналъул вацал, нилъеда киназдаго лъала нилъ хвезе рукӀин. Нилъеца гьаб дуниялалъул магӀишатги дуниялалъул рокъоб бугеб жоги цӀакъ къачӀала, нилъер лъималазе магӀишаталъеги нилъ хӀалтӀула. Ну кинниги нилъги нилъер лъималги киналго хвезе рукӀин лъалеб букӀингун цадахъ, нилъеца гьелда тӀад кӀвар кьоларо гьаб дуниялалъул рокъоб гӀадин. Жакъа нилъеца нилъер лъималазе мина-ватӀанги кинабго дуниялалъул рокъоб бугеб жоги кинабго къачӀан нахъа тола. Ну кинниги хӀакъикъаталда адаб-хӀурмат бугеб лъимерги букӀине кканани, эбел хваниги, эмен хваниги, къулгьугӀаги цӀалулел, жинде дугӀа гьабулел лъимерги букӀине кканани, гьев воспитаниялда тӀад нилъеца гьаб светский гӀумруялда тӀад гӀадин тӀад кӀвар кьоларо. Гьеб дица нилъеда гьоркь гьечӀин абулеб жо гуро буго киназего, но хӀакъикъаталда гьалаб 14 районалда дун щвана, 14 районалда щун отдел просвещениялда хӀалтӀулеб заманаялъ дида гьеб жо бихьана. Щайин абун дица гъо бицулеб гуро, гьоркьоб хутӀана гъо, 11 абулеб классалда йиге яс, жакъа къоялъ йиге. Гьей ясалъул право жинда лъанха, жиндир букӀине кколеб обязанность, жинде гьабизе бегьулареб жо. Цо къоялъ учительзабаз къватӀие чӀачӀеб мехалъ алъ ахӀун 112-ялдаги, амма бачӀинабун бугила школалде. Жиндир права бугин жиб бокьараб мехалъ къватӀие ине бегьулин абун. Гьанже гӀемераб гъодин ахӀун чӀаргӀарабха гъозда гъоз ячӀинайин абур гъол ОМОНалъул чиясги хадуб гьалъ жиндирго кверги къотӀун, жий медпункталде ине кколин абун бугила. Гьединаб общество буго, диналъул вацал, нилъер гӀун бачӀина. Жакъа нилъер адаб-хӀурматги нухда ругел чияз киналго лъималазги гьабизе бокьун буго, но хӀакъикъаталда хӀисаб гьабе, нилъеца бицула киназгоха, нилъер умумузул заманаялъила подвалахъ чӀун цӀалдолел рукӀанила, гӀелму тӀалаб гьабунила, 1450 соналъ цебе букӀараб гӀелму майилан босун нилъехъа кодоб кьун буго. Гьанже хӀисабе, диналъул вацал, бокьараб росулъ, бокьараб бакӀалда хӀисаб гьабуна, нилъеца хӀисабе, нилъер мажгиталда рогьалил какда чам чи вукӀунели. Гьанже гӀун бачӀунеб поколениялъ, жакъа, например, дица бицизе ккананиха, дида нахъ ругел хадур гӀун рачӀунеб гӀелалда дица бицизе кканани, нижер заманаялъ гьадинаб жо букӀанилан, дица щибан абилеб, диналъул вацал, рогьалил какдего рахъун бажаруларев чи рукӀани ниженищ абилеб? Или нилъеца воспитаниялъул регӀун рукӀинчӀин гьаб дуниялалда кӀвар кьеялъенищ абилеб? Аллагьас нилъее къуват-тавфикъ кьеги, диналъул вацал. ТӀоцебесеб иргаялда, гьанже ахиралда ккананиги, Аллагьас нужее дунги, нуж диеги киналго Хергедерил жамагӀат, районалъул жамагӀатго баракат бугев вукӀаги. Гьанже дица гьабулеб хӀалтӀиялъул кумек-тавфикъ, гьанже мадрасалда цӀалулеб мехалъ тӀоцебесеб бищун захӀматаб заманаялъ КӀикӀуни жанив ккун гьанив гьабунаха дие кумек, гьале гьанив дун нужеца вахъун чӀеялъе, гьанив хьихьизе хьихьана кинабго, гьале гьаб гӀелму дихъе щвана, гьаниб дир гьабураб адаб-хӀурматалъ. Гьанжеги хьул буха тӀоцебесеб Аллагьасде, хадуб аварагасде, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, ва гьединго нужедаги, нужецаги поддержкаги гьабилин. гьабулеб бакӀалъе квербакъиги гьабилин абун. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.